Ajimung keri rokno ajimung renani bagui chatiok jak tite disi hapang. Tite disi hapang ni chatiok mani baino tipraham I oto rezagi tongo lukurokno ajimung ni lama riwi tongo. Abhaikano tini tipraham I oto bagjaka tite disi hapang ni bakakti agortla ni astabul thung noklawo. Tai ara bebagui Sara dok jisa I oto bagjaka bubagrani tuino bubagra poni manjang mong baino tei logiwo jarsi rok bahaino bakchakha oto manai rokno logiwo khatung khajan bising tuino oto manai rok bo bubagra tei edisi hapangno khabai hambai afarlaikha. Beneficiaries roni bisingo signature khaya korok norok yang phai signature khai paidi 100 cita. je signature khaya korok we juni sipai jola jun kosomtia re jun pijuna porjuni signature khaya kongkai norok yang phai khai paidi tai khai mani yak ulo norok t-shirt butlangi manai je t-shirt maya korok norok yang baskang phai signature khai t-shirt tlang de tai t-shirt bo chumna nangnai next hambai jagawo jeng khumulungori nai Next ta seto tong kho. next tong sulo song nai beli Ini ke busuk ta. khumulungori chum ajang nango aboni bagai bidi yak bai nok chumui na de chumui gari baskang basai tongai de hambai hambai Tini ako sudo abo we simia joto edisi area ni ako namba ken bag jago. না না তিনি শুধু একমাত্র ওঙ্গ সাউর নিচে বেশি Saun ni simna bag. সিপাই জেলা হইতে আরম্ভ খাই আইঙ্গ যে মানে আবরি জায়গা Abo simi 100 busuk ta khat. 161টা Oh. Tini ke bobo garani yak tibai nyobo jang na. Amo titi edisi hapon ti jara ja. ওকে